Hello, nan dam tlang maw? Salai Thawngpi ka si. Tuiṭum khal Hlawnceu Tlangtlun Vision timi thawn pehpar in a peh ka run sim ding i, kannih Laimi hrangah ka simmi pawl hi tuah harsa zet hrekkhat hrangah tla cun za a cang thei lomi dinhmun tla khi a si thei. Ziangahtile upa hrekkhat thawn siseh, dangdang thawn thu kan rel tlang tikah hi vek hi cu a cang thei lo. Vei tampi kan rak sim zo i a ngah lomi si ti vek khi ka theih a tam. I ziang ruangah cuvek dinhmun ah ka sim thotho ti si le cu minung cu tuihnu kum 20 ah, tuihnu kum 30 ah, kum 50 ah ruahnak a thleng leh theimi tla kan si thei ti cule atu i ka simmi dinhmun kha a cang leh theimi kha si. Curuangah mi ka rak simnak kha si i, Hlawnceu Tlangtluan kha kan dungah kha khua 11 hrang tiah kha ka rak ngan i atu kha cu a zate funkhawm deuh in ka rak sim ding i, himi vision hi ziang ruangah ka rak tuah ti si le cu khuate a fate deuh in khuatum deuh ah ti, cule kan fimzirnak siseh, kan harhdamnak siseh, sumtuahnak lam siseh, khami pawl kha ziang vek dinhmun in ṭha deuh in kan tuah leh thei ding timi ruahsannak thawn kha si. I kannih kan Laimi pawl hi kan thuanthu vun zingzawi sehla, kan pu kan pa san ihsin a tum lam hna an a fate lam lam i a rak fehmi miphun deuh kan rak si. I tahṭhimnak ah Lailun ihsin khuadang dang ah an rak feh i tahṭhimnak ah Lailun ihsin Hlawnceu in kha Mangkheng ah khua va to. A dangdang in kha hinah Sim lam ah Zahau lam ah khatin kan feh i Lailun ah kha khuatumpi atu i San ṭong in kan sim a si le cu city state ti vek dinhmun tiang tla kha inn 500, inn 1000, inn 2000 ti vek in kha khuatumpi rak din thei ding khi an si men ding nain kha vek ruahnak an rak nei lo. Khua fate tein khan va feh i khua an va din ciamco. Minung inn nga, inn 10 ti vek in maw, inn 20 ti vek in maw, hmun dangdang ah an feh vivo i khua dinmi kha an si. Kha tikah atu tahṭhimnak ah Halkha peng, Thantlang peng ah kan va thleng. Bangladesh Bawm ram tiang te khatin kan va feh tikah khua fate te, khua fate te in kan va din ciamco i ziang vek dinhmun ah kan rak um ti si le, village state, khuate pakhat, ram pakhat dinhmun in kha a rak dingmi kha kan si. Khuate pahnih pathum hman khi komkhawm in kha kan rak ding thei lo. Cutluk rori in fate tein, fate tein a rak ummi miphun kha kan si. I khuatum pipi kan rak si thei lo. British an rak thlen ah kha a tlaisun khi a tum bik kha an rak si. Culo dang hi cu inn 100, 200, 20, 30 ti vek fang in kha khuate pakhat, ram pakhat in kha uknak pakhat tuah in kha kan rak um thluh i a cak thei ding miphun hi kan si lo rengreng kan pi kan pu san ihsin ti. I khami kan ruahnak kha tuisun ni tiang kha a rong um i hlanlai ahcun Khrihfa kan rak si hrih lo tikah a ti ziami pakhat cu biaknak lamah tlangbawi pakhat lawng an rak nei, khua pakhat tlangbawi pakhat, ziangahtile tlangbawi pakhat in khua pakhat hrangah thla a cam si le cu a tawk i ti khami kha a rak ti zia. I Khrihfa san kan rong thleng i khati vek kan pu kan pa san i fate tein, fate tein a rak ummi lungput kha kan ron fehpi lala i kawhhran tampi kan ron din lala. Kawhhran tampi kan ron din lala i khuate inn 20, inn 30 umnak ah kawhhran pathum ti vek kan din. Himi ah ziang a suak ti si le khua pakhat i a ṭhanso thei ding zat kha a ṭhangso thei nawn lo. Ziangahtile kan sumpai tla a ṭhen aw thluh, kan thazaang tla a ṭhen aw thluh. Kan pi kan pu san Khrihfa an rak si hlan i tlangbawi pakhat lawng an rak duh tawkmi kha atu cu khua fate tein tlangbawi ai ah pastor pathum, pali, panga, pasarih ti vek kha kan ṭul thlang. Kha tikah ziang a suak ti si le biakinn kha loh theih lo in kha church pathum kan um le biakinn pathum kha ṭul. Kha tikah kan sumpai kha ṭhen aw thluh kan ti thei lo cing in kha biakinn ṭha ṭha sak kan duh fawn. Khatin kha si, pastor tampi um lala tikah thlahlawh kha tampi pek kha an ṭul lala. I kan pu kan pa san i an rak neihmi lungput fate te, fate te um an rak duhnak lungput kha tansan thei lo in biaknak lam tiang kan ron fehpi. Cule ziang rong um lala ti si le leitlun fimzirnak lam a fehmi pawl khal in pawlkom din kha fellowship kha phunphun kan ron din ve. Kha tikah a tum pipi in a feh theimi miphun si lo in atu i san ṭong in kan sim si le AI san ah fate tein, fate tein in kha kan um thluh lala. Kan pawlkom khal siar cawk lo, kawhhran khal siar cawk lo, khuate khal siar cawk lo. Cumi pawl cu kan cak maw ti si le cak lamlam hlah. mipi harsatnak bawm theitu pakhat khal um lo pawl kom hlir vek in kha kan feh. Khami kan lungput kha kan rem kha ṭul. Khua le ram sersiam timi hi lungput in rem hmaisa kha ṭulmi si. I atu kannih Hlawncheu tlangtluan tla a khua in khua 19 kha kan va um i Thlanrawn khuathar thawn kan kom si le cu khua 20 kha si. I himi khua 20 ah mipum hi 4000 fang lawng kan um. A khua in khua 20, a mipum in 4000 van ruat uhla. Mipum kan mal dan, khua tam dan, kawhhran 30, 40 lai va um. I mitu naite ah US, Indiana i Indiana Chin Baptist Church a kum 22 kimnak ka siangbawipa Dr. Hre Kio i thusimmi ka ngai i Indiana Chin Baptist Church ah khi mipum 3000 lai kan um zo ti si. Kum 22 ah an rak din pek ah cu mipum 100 hrawng an si, tu cu 3000 lai an kim. Kha ti ding kha si. A fate in a tum lam kan pan ding si Chin miphun hi. Ramleng lawng ah kha khatin a si ding a si lo. Kan hrampi a simi kan ram khalah khavek dinhmun in kan feh thei kha ṭul. I kan thuanthu ah vung kir sal sehla, hlanlai ah Lailu nih sin Mangkheng Hlawnceu in a ra din. I Hlawnceu i kan hrampi cu Mangkheng a si. Cule a pahnihnak le pathumnak ah cu Thlanrawn le Ramthlo khi si. Thlanrawn le Ramthlo ah Hlawnceu in mi uk an hong ṭuan tikah khua fatete kha an va din vivo lala. Ramthlo ihsin Hrianghnang ah, Rulbu ah, Ṭiahdai ah, Thlanrawn ihsin Ṭal ah, Tili, Tlangkhan, Zamual. Khati ve an kha khua fatete Mangkheng ihsin a kiangkap ah Hautluan ah a din. Khatin kha khua pathum in khuate tampi ah kha kan dong suak. Khami kha a ṭha maw ti si le cu tuisan dinhmun in kan zoh ah cu a ṭha lo. Khami khua fatete a ummi kha a tum ah kan feh thlang a ṭul. Khua fate in khua tumpi ah. Ziangahtile khua fatete in kan um tikah a pakhatnak ah fimzirnak a ṭha thei lo, a pahnihnak ah harhdamnak lam ah kan tlasam, a pathumnak ah sumtuahnak lam ah zianghman kan suahpi thei lo. I fimzirnak lam ah khuate lam deuh zoh sehla, Hrianghnang ti vek, Rulbu ti vek, Ṭiahdai ti vek ah khi a le dan dinhmun lawng kha tlawng kha din thei si. Kha tikah kan fa kan nau le pawl kha phun sarih phun riat hman thleng lo in tlawng a suahsan an tam tuk. Himi hi kan sunral mi a tum bik mi si. I harhdamnak lam ah tla cu thotho. I khavek kan dinhmun pawl kha a tuisan ah kan remṭhat tengteng kha ṭul. Khami remṭhat dingin remṭhat duhnak lungput, remṭhat duhnak thinlung kan neih a ṭul. Khami kha thlengnak timi kha si. Thlengnak tumpi kha kan thinlung ah um hmaisa a ṭul. Kan thinlung ah thlengnak um loin kan pu kan pa san i an rak fehpi mi khua fatete lungput, pawlkom fatete lungput kha tuisun ni ah kan fehpi rero a si ahcun a ra lai dingmi kan tefa san ah, kan tu le san ah zianghman kha si thei loin midang kut hnuai um rero ding mi ah tla kha an rong cang sawn ding. Curuangah lungput thlengnak ding hrangah atu thuhla pawl hi ka simmi kha si. I kan van zoh ding i atu kan mipum cuti a khua in khua 19 kan um i hin a zate kom ah kha 4314 hrawng si. Mi hi ruahdam in ka rak lakmi kha si ti. I Mangkheng, Lenhai, Tiphir, Zomual, Tikual ah kha 1186 hrawng, 1200 te hei ti sehla. Himi khua panga hi kan hrampi Mangkheng a simi ah hi hong kom thluh thei sal sehla cu duh um zet. Hi Lenhai lam, Tiphir lam, Zomual lam, Tikual lam kha Mangkheng an hong um si le cu, an ram kha si ko, a zaten ziangahtile an hrampi kha Mangkheng in an vong dinmi khua kha si ko ruangah ram pakhat thotho vek kha si. Cule a hmaisa sawn i ummi khua 14 ah kha cu motor zin tluan ah um ding ti kan dung i ka rak sim vek an ti. Himi motor zin tluan a zate ummi 3128 hrawng kan si. Atu i ka simmi Indiana Chin Baptist Church member pakhat fang khi kan si. Khua 14 ummi hi ti. Cutluk rori. Aw, Lungrang belte hi mipum ziang hmuh an um ti ka thei lo i. Khami kha kan dinhmun si, kan mal tak. Khua pakhat i um ding fang khi kan si. Khami kha khua 19 kan um ruat uhla, a cang in cang thei lomi kha si. Hitin cu ziang vek an kan fale san ah, kan tu le san ah an rong um ding. An fimzirnak, an harhdamnak, an sumtuahnak a ṭhat in a ṭha thei lo ding. Kha kha kanmah san ah ruahnak thar thawn kan fehpi hai ding a thupi zet. I fimzirnak tlawng dinhmun kan zoh a si le cu Ramthlo lawng ah kha grade 12 tlawng kan ti pei cu ti atu i san ah cu basic education high school kha Ramthlo ah a um pakhat. Cule sap ah kha Mangkheng le Thlanrawn ah a um. Cule a ledan tlawng si le Tlangzar ah, cule a ledan cawngkhuai si le Hrianghnang ah, cu lo dang kha cu Mulun amah kah ti vek tlawng lawng kha si. I Hlawncheu tlang tluan ah phun 10 tlawng kan ti pei cu ti, pathum an um i himi sungah Ramthlo lawng lawng hi amah Pakai na ngahmi kha si, a dang kha cu sak an si ti kha si. A dang kha cu a ledan le Mul ah dan dinhmun lawng kha si. I fimzirnak ah tla kha kan tlasam zet. I harhdamnak lam ah cu Rural Health Department ah kha kannih cu Cile Ciamai ṭhanah khuai kha Mangkheng Thlanrawn Zamual ah kha um i ti. Cule Ramthlo ah kha Cile Ciamai ṭhanah. Himi hi kan dong cozah ṭhat lai kha Ramthlo in kha Cile Ciamai ṭhanah khuai si nawn lo in Cile Ciamai ṭhanah nan ngah zo ti kha si i ziang dinhmun a thleng leh pei maw thei hlah. I a khua 19 a ummi ah harhdamnak zung kan ti men pei cu ti, harhdamnak zung pali te lawng kan nei. Himi ah kha ta khua sayamah kha an rak ret i ti, a tlangpi thu in hmun li ah an rak um kan ti pei cu ti, kan a harhdamnak i a ol zawng in ta khua sayamah cu nau nei le ka kuai si dawt fang kha in pekmi si i kan ṭulsammi si ti vek tla cu a ngah hman kan ngah tuk lem lo. I a hlan deuh lai ah tla cu sayamah an rak retmi hman kha khua an um pei tuk lo i a caan caan le sika kuai si dawt caan lawng an rak ra ti vek fang kha si. Sim duhmi cu harhdamnak lam ah tla kan tlasam zet, himi hi a poi zetmi si. Mipum 4000 kha hmunkhat kan um thei lo hmanh ah kan dung i ka sim vek in himi ti a tluan. Motor zin tluan ah kha a tluan pin kan um thei si le cu tlawng tla kha Thlanrawn ah kha ṭhasin in kan tuah ding, Mangkheng ah ṭhasin in kan tuah ding, Ramthlo ah ṭhasin in kan tuah ding, cule atu i kan kom thar dingmi Hrianghnang le Rulbu, Ṭiahdai, Tili, Tlangkhan ti vek, Zamual ti vek an rong um si le cu phun 10 tlawng pakhat kan tuah bet ding khatin kha fimzirnak kha grade 12 tiang kha cu loh theih lo in kan fanau le tlawng an kai thluh thei thlang ding kha thupi zetmi si. Cu ruangah atu i santhar mino in nu le pa in ṭha tein kau zet, thuak zet in kan ruah ding kha thupi zet. Himi hi cu AI in zuk rak tuahmi kha si ti. Kawhhranpi pakhat ah atu tahṭhimnak ah Thlanrawn le Ṭal le Rulbu ti vek khi annih cu Baptist lawng ummi an si khi vek khi a nuam zet ding. Khua pakhat, kawhhran tumpi pakhat vek an mipum 4000 cu tu ka sim vek. Indiana Chin Baptist ah kawhhran pakhat ah mipum 3000 an um i kannih Hlawncheu tlang tluan ah khua 19 kan um i kawhhran hi phun ziat lai a um pei maw thei hlah. Kannih Ramthlo ah tla Baptist le AG le BC kan um. Tlangzar ah UPC um bet, Dokthek ah Gospel a um bet. Kha vek dinhmun tla cun denomination hi 5 ihsin 10 tiang hrawng cu um ding tla khi kan bang ti. Kha vek kha a tam tuk. Biaknak lam tla nasa zet in kan rem kha ṭul. Pastor tampi kha a ṭha vek a bang nain kha a mal lamlam kha a ṭha sawn, thlahlawh tla an khop sawn ding i ti innsang cawmnak ah tla kha a hlawk sawn ding i hi vek hi kan ram ah hitin hi kan um ding i kan ram ṭhansonak kha nasa zet in kan tuah ding i ti. I cu ruangah Hlawncheu tlang tluan ṭhansonak, Hlawncheu tlang tluan hmunkhat i umkhawmnak ding ti ka simmi hi ruahnak lawng in kha fehpi kha si loin a tak i cang suak thei ding in a thupi zetmi cu Mangkheng lam siseh, Thlanrawn lam siseh, Ṭal lam siseh, Ramthlo lam siseh, kan thupi zet ruahnak kau kan nei thei maw? Tahṭhimnak ah Ramthlo ihsin Tlangzar karlak tla khi umnak dingah kan tuah thluh zomi si. Tu tahṭhimnak ah Pansirawn kan timi Laikua hangsonak tla khi inn hmun ti vek um thluh zo. Tlangzar ihsin Pansirawn karlak ah tla inn hmun pawl tla an ngah thluh zo ti vek dinhmun khi si. A peh aw thluh thlang ding. Khimi ah Ṭal, Hrianghnang lam, Rulbu lam tla kha hinah rong fun thei hai sehla inn hmun kha a lak in pek ding, rong ṭhawn man kha cu zat kan bawm ding ti vek kha Hlawncheu tlang tluan in tuah thei sehla a har lomi si. Cule Ṭal ram neitu in kha kan dung ka sim vek ti. Himi a tluan ah hi Ṭal in an ram kha ziang vek in Zamual hrangah, Ṭiahdai hrangah, Lungtar hrangah, Rulbu hrangah an duhnak hmun ah um thei ding in ziang vek in kan tuahpi hai ding. Thlanrawn siseh, Zamual, El Zamual lam ti vek ti, Tili lam ti vek um thei ding in ziang vek in kan tuah ding, Mangkheng lam in te ziang te kan tuah ding. Khami kha kan rel tlang kha a ṭul. Hlawncheu tlang tluan pawlkom kan nei, cule Falam peng in GCO tla kan nei, ramsung ramleng in Falam, Hlawncheu tlang tluan cu Falam peng um kan si tikah GCO in tla kan tumtah ngaingai cu in zoh sawhsawh lo ding. A a ṭulmi sumpai siseh, ruahnak siseh, in bawm tiangtiang ding khami kha cu theih cia kha si. Cucu ruangah Falam khuasungah Falam pawlpi, Falam kan nei bet. Himi pathum ṭangtlang in thu kan rel ding, hna kan ṭuan ding, hmailam hrangah vision kan nei ding. A thupimi cu ṭuansuaktu ding kha um kha a ṭul. Cun cangsuak committee ti vek kan din ding i, fund kan hawl ding i, innhmun kan lai ding, motor zin kan tuah ding. Khatin kha an rong cer vivo leh ding. Vei le khat te um timi hi a ol lo, lamzin sial hmaisa kha a ṭul. Thlanrawn in an kiangkap ah innhmun tampi an lai ding, ṭal in an kiangkap ah innhmun tampi an lai ding, ramthlo in innhmun tampi kan lai ding. Khatin kan tuah a si le cu nuam tete, nuam tete an rong cer ding i, tuihnu kum 20 ah, tuihnu kum 30 ah cu motor zin ah kan khat thluh ding. Khatikah Falam ihsin Dokṭhek tiang kha inn a khat thluh thlang ding i, khua pakhat vek ah a cang ding. Neta Chuncung ihsin khinah Halkha tiang a peh thluh lai ding. Khatikah Halkha ihsin Falam tiang kha khua pakhat vek dinhmun ah kan cang thlang ding. Kha vek dinhmun si thei dingin kha a har lomi kha si. A harmi cu kan lungput rem ding kha a har bik. Curuangah ziangtin kan lungput kan rem ding a thupi zet. Cule hinah a thupi zet tiah ka ruahmi pakhat cu ramleng i a ummi pawl le ramleng ah sumpai a va hawl pawl si. Ramleng ah sumpai kan hawl, ramleng ah kan um i kan khua kan ram sersiam kan duh. A dik, khami kha ruahnak ṭha si. Amah belte tui ka sim vekin Hrianghnang ah, Rulbu ah, Ṭiahdai ah, Lungtar ah, Zamual ah, biakinn ṭha ṭha ti vek kan rak sak, hall ṭha ṭha ti vek kan rak sak le an suak thei lo ding kan khuami pawl kha. Lamzin kan rak tuahsak ciamco, an suak thei nawn lo ding. Khami kan tuahsakmi kha a ṭha maw ti si le cu a ṭha vek a bang nain hmailam hrangah kan ruah a si le cu a ṭha lo. Ziangahtile khami ah kha an rong um ding i, tuan i ka sim vek kan fanau le pawl an fimzirnak ah, an harhdamnak ah ṭha ten kan tuahsak thei lo ding. Cozah khal in khuate lam ah cu ṭha ten a zoh thei ngaingai lo. Tahṭhimnak ah tlawng inn atu khua in khua 19 kan um tikah tlawng inn 19 kha ṭul. Cozah in tlawng inn 19 kha din a ṭul thlang. A ol lo. Budget tampi a ṭul. Atu ah Ramthlo ah, Tlangzar ah, Ṭal ah, cule Thlanrawn ah, cule Mangkheng ah tlawng panga hrawng a ṭhet dan tlawng panga um si le cu a tawk cu. Tlawng inn 19 sak ding hnakin tlawng innpi a ṭhami panga kan sakmi kha kan hrangah a ṭha sawn. Cuvek an harhdamnak tla Ramthlo ah, Thlanrawn ah, Mangkheng ah special in kan tuah ding. Khavek kha kan hril sawn dingmi kha si. Curuangah ramleng i ummi pawl kan khua kan ram kan duhdawt dan tla kha rem a ṭul thlang. Kan khuate i hall ṭha rak din ciamco, biakinn ṭha rak sak ciamco tum hnakin tui ka simmi ruahnak nei in sumpai khawl in, inn tla motor zin kiangah kan sakpi sawn ding. A ṭul a si le cu biakinn tla kha hitin a um ciami kha kan hmang ding i kan ṭhawn ding i biakinn ṭha zet sak sawn kha kan tum ding. Khavek ruahnak kha ramleng i ummi pawl khal in kan neih kha a ṭul. Culo i khuate lungput nei in tili ah biakinn ṭha zet ramleng um pawl in kan sak ding, quarter kan sak ding, hall kan sak ding tivek kan tuah ciamco a si le kan khuate lungput kha a ṭhangso thei lo ding i, ziang kan ti pei. Hmailam ah duh vek in hna kan ṭuan thei lo ding, kan ṭhangso thei lo ding, a fatemi dinhmun in kan um ringring ding i mi kan bang thei lo ding. Curuang a tum deuhmi khua kan din ding, a cak deuhmi dinhmun ah kan um ding, fimzirnak ṭha sinsin kan tuah ding, harhdamnak ṭha sinsin kan tuah ding, sum tuahnak ah kan nung ka sim vek an sia ti vek kan zuat ding, thlanglam ah hmuan kan tuah ding, kan ram a kau zet, amah belte khuate tam tuk in kan um a si le kan ram a kau vek a bang nain a kau lo, khua pakhat le pakhat kan hnai hnok rero ding. Curuangah khuate kha komkhawmnak thinlung nei thei dingin kan zuam ding, kan tlangtluan ṭhangso dingin ruahnak ṭha kan hawl ding i a si thei lo ding ti kan ruahmi kha si thei dingin ziangtin kan tuah ding timi kha kan ruat tlang ding. Khami kha tuiṭum ah lo hlawm hai ka duhmi si, ruahnak thar, thinlung thar nei thei dingin kan zuam cio pei uh ti kha.